illallah wallahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fadilah, khamsah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillahi ajmain. Wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatir rasyidin wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il amwatil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, annallahal rahman yataghassyahum birrahmah wal maghfirah. Wa khususan ila Sayyidi Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila ruhi Sayyidi Syekh Saman Madani wa ila ruhi Sayyidi Syekh Asbanjari wa ila ruhi jami'i masyayikhina wa masyayikhikum, annallahal karimur rahman yataghassyahum birrahmah wal maghfirah wa yudu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah, wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Halaman 35. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bainama rajulun yamshi bi tariqin wajada ghusna syaukin ala tariqi fa akharahu fa syakarallahu lahu fa ghafara lahu. Summa qala, asy-syuhada'u khamsatun, al-mabtunu, al-mat'unu, wal mabtunu, wal ghariqu, wa sahibul hadmi, wasyahidu fi sabilillah. Wa qala, law ya'lamun nasu ma fin nida was saffil awwali, summa lam yajidu illa ay yastahimu alaihi lastahamu alaihi. Walau ya'lamuna ma fit tahjiri lastabaqu ilaihi. Walau ya'lamuna ma fil atamati wasubhi la atauhuma walau habwan. Artinya, dan daripada Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ketika seorang laki-laki berjalan pada satu jalanan, kemudian ia mendapati satu dahan yang berduri, maka ia singkirkan dahan itu pada jalan, maka Allah bersyukur padanya dan Allah ampuni dosa-dosanya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang mati syahid itu ada lima, yaitu orang yang terkena taun, karena penyakit apa semalam dah? Corona. Nah, kena penyakit taun. Taun tuh mati mendadak. Kadada garing-garing, tiba-tiba meninggal dunia. Mudah kayak ada virus tuh nah. Itu taun ngarannya. Itu syahid fisabilillah. Dan orang yang sakit parut, nah, mat'un, mabtun, mabtun sakit parut. Gara-gara napakah ya lah, makan napakah sekalinya, aduh, behiraan, behiraan. Nah, sekalinya innalillahi wa inna ilaihi, matinya jar Nabi mati syahid. Mati syahid. Dan orang yang tenggelam, nah, mati lamas, itu jua mati syahid. Dan orang yang terkena reruntuhan gempa bumi, asrama, ya mudahan jangan ya lah. Gempa bumi, nah, kena reruntuhan, rahat makanan, ya Allah, rahat guringan, tiba-tiba goyang, brak, runtuh. Maka semua nang mati-mati itu mati syahid. Dan orang yang syahid di jalan Allah, nah, ini orang nang fisabilillah, orang nang berjuang untuk agama Allah, termasuk orang nang menuntut ilmu, ini jua mati syahid. Makanya kita niatkan selalu menuntut ilmu. Bila malam ini pengajian, lalu amun kita di sini nyata sudah menuntut ilmu, ya kalo, siang malam menuntut ilmu, bangun guring, sakulahan, isuk sakulahan pulang, pagi sakulahan, siang sakulahan, malam pengajian pulang, imbah isya pulang, membaca kitab pulang. Kegiatan kita ini semuanya di dalam menuntut ilmu. Munnya mati, mati syahid, tapi mudahan panjang umur barataan, ya Allah. Karena kita ini barataan, buhan pian-pian ini dihadangi oleh umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan menyambung guru-guru kita, nang akan menyambung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan semua santri kita panjang umur barataan. Walaupun pahalanya ganal mati dalam menuntut ilmu, tapi mudah-mudahan panjang umur. Ya lah, kenapa ya? Lebih baik mati kah, mati syahid, atau menyebarkan agama Islam kah? Menyebarkan agama Islam. Menyebarkan agama Islam pun jua adalah mati syahid, berjuang fisabilillah. Mudahan panjang umur barataan. Dan ia bersabda, seandainya mengetahui manusia pahala orang yang azan, seandainya, jar Nabi, bubuhan manusia nih, kita nih, tahu bujur-bujur malihat balasan yang sudah disiapkan oleh Allah Ta'ala kepada orang nang azan dah, dan berada di saf pertama. Nah, saf pertama tuh, jakanya melihat pahalanya, jakanya tahu pahalanya azan lawan sembahyang di saf pertama, kemudian tiada mendapati mereka kecuali dengan berundi. Aku kada hakun tu pang, pokoknya aku saf pertama ja, saikungnya hibak sudah. Ah, beundi barang ja. Azan misalnya begilir, beundi. Maka niscaya mereka akan beundi atasnya. Beundi itu ja kita bakuncang, bakuncangan. Nah, pokoknya aku azan, jadi aku nang azan, aku melihat pahalanya ganal sudah. Nah, tapi kita ni melihat kada? Kada, lalu azannya betunjul-tunjul, betutunjulan. Sapertama betutunjul, betunjulan. Kalau urang nang menuntut ilmu itu munnya kawa jangan betutunjulan lagi sudah. Kita yakin apa jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sudah. Jangan kaya urang kampung. Kalau urang kampung inya kada tahu, inya kada pengajian, inya jarang mengaji, lalu duduk di belakang, duduk besandar, mahadangi di kipas angin. Kada hakun maju saf pertama. Ujar imam, "Istau, istau. Ayo bapak-bapak, ayo yang di sana maju, ayo." "Ikam ja gin," jar, "ikam ja gin, ikam ja gin," jar. "Aku sini nyaman lah, kipas angin di bawah," jar. Nah, tapi pahalanya halus. Paling ganal tu pahala sembahyang tu saf pertama. Seandainya jar Nabi inya tu tahu, ya kah? Niscaya mereka akan berlomba-lomba atasnya. Balumba-lumba, balumba tu jar kita badadahuluan. Ini batutunjul. Nah, jadi jangan sampai kita tu badahulu. Kaina ikam di kampung, bulik di masjid, jadi tutuha kampung barataan, jadi alim barataan kena, ya lah. Mbah datang ikam masuk di anu, masuk di masjid, "Allahummaghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik." Jangan sembahyang, ya oke lah sembahyang sunatnya di belakang, ya lah. Tuntung sembahyang sunat, Astagfirullahaladzim min kulli dzambin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an, ikam langsung, zzz, langsung lagi sudah. Jangan nang, ya, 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 ya. Seorang di belakang. Nah, jangan. Kecuali petugas. Nah, kecuali petugas nang khusus untuk mengatur saf. Ini kada apa-apanya di belakang. Nah, amun kita nang kadada urusan, kadada kepentingan, langsung haja duduk di saf pertama. Karena pahalanya tu luar biasa. Seandainya tahu inya jar Nabi, niscaya buhannya tu berlomba-lomba atasnya. Baundi, badadahuluan. Dan seandainya mereka mengetahui akan pahala sembahyang isya dan subuh. Tadi napa tadi? Pahala azan lawan saf pertama. Itu balumba-lumba inya. Latihan azan. Jangan itu tarus nang azan. Nya bagus ustai suaranya. Ikam kan bagus jua suara. Cuma kada hakun. Babanyanyi harat ha. Baca maulid bisa, sakali azan kada bagus. Latihan, bakuciak di banyu, tuh nah di kulam. Wah, tuh, banyaring. Azan, karena khilaf ulama, ada madahkan pahala azan nang paling ganal. Ada madahkan pahala imam. Nah, cuma sama-sama kaduanya imam dan azan ini ganal kadua-duanya. Jadi ikam jangan sampai 6 tahun Darul Ilmi kada suah azan di pondok. Bakana giliran, urang tarus nang maju. Badahulu duduk nah. Tapi bagus-bagus pang azan tadi lah, jangan nang seadanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Mah itu kaya di kampung nya urang. Oh, santri suara masih fresh lagi, masih bagus, kadada tanggungan lagi, masih bagus suara ikam. Kalau urang bebini, itu sudah suaranya ditarik bini sudah. Jadi awal lagi sudah. Nah, kaya ikam ni sakahandak mangancang. Apalagi hari Minggu tuh lah, hari Minggu tuh, hari Minggu tuh kan hari Ahad tuh tamu banyak ya kalo. Zuhur tuh, asar tuh urang banyak datang, urang luar. Pilih nang azan tuh nang tabagus. Jangan nang kada bagus. Bagus haja pang barataan, cuma nang paling bagus lagi, bukan kita handak baria-riaan tuh kada, cuma bari supan. Hari Minggu tuh, tamu kan banyak tuh, kuitan-kuitan santri, ada nang kuitan santri ikam tuh ada ustad, ada ulama, ada kepala depak, ada macam-macam ai. Hari Minggu nang tabagus azan. Hayya 'alas shalah. حي على الصلاة. Panjangan. Nggak usah dulu, alhamdulillah, jadi bagus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu di kampung itu. Nyata baguslah sedikit. Latihan intinya tuh, latihan. Pahalanya tuh ganal. Semakin banyak orang nang datang, gara-gara ikam azan tuh lah. Kalau ini nang azan dua sap aja. Tapi kalau itu yang azan tiga sap. Kalau itu yang azan nang tabagus, itu hibak masigit. Itu afdal, ganal pahalanya. Semua pahala-pahala nang sembahyang di masjid ini dapat diborong oleh orang azan tadi itu. Karena sebab inya, nah, itu nang ganal pahalanya tuh. Tapi nang bagus. Ah, ini azannya. Iya ada suaranya. Ah, jangan kayak mic-nya suak berataan. Ya, pahalanya ganal. Imam, kenapa maka ganal pahalanya ya? Karena imam memimpin. Amun kadada imam, maka siapa nang memimpin kita? Pahala sembahyang bajamaah kada dapat kita. Tapi ketika imamnya ada, maka sembahyang kita nang asalnya satu diganjar satu, satu diganjar 10, menjadi satu diganjar 27. Salatul jama'ati khairun min salatil fazzi bi sab'ina wa isyrina darajatan. Sembahyang berjamaah itu, ujar Nabi, lebih baik daripada sembahyang surangan, lebih afdal daripada sembahyang surangan dengan 27 derajat. Ikam bila sembahyang surangan dapat duit sejuta, tapi bila sembahyang bajamaah dapat duit 27 juta, milih mana? 27 juta. Itu kalau sembahyang berjamaah di rumah atau di kamar. Bila inya di masjid, lain pulang nilainya, 27 juta dolar Amerika Serikat. Nah, kan masjid ini lain luar biasa. Jangan di kamar sembahyang, apalagi kada bajamaah. Masya Allah. Kayak ini ikam lihati ja hasilnya ikam sembahyang bajamaah lima waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Lihati ja ikam, catat ja nang mana nang rajin sembahyang bajamaah, nang mana nang kada sembahyang, bedaakan hidupnya kaina. Kalau wahini sama barataan kita, kada kalihatan hasilnya. Tapi kalau sudah di luar, orang nang rajin sembahyang bajamaah lawan nang kada, lihati ja lain hasilnya, barakahnya lain. Lain hasilnya. Ini sugih, ini sugih, tapi lain sugihnya. Ini sugihnya lapah mencari duit. Ini sugih, amplop datang sorang handak ke rumah. Ini bisi mobil, ini bisi mobil, ini mobil nukar sorang, ini mobil dibari urang. Kenapa? Oh, Masya Allah, sidin bahari ja sembahyang bajamaah tarus. Lancar razaki. Hah? Ini bini bungas, ini bungas, ini jujurannya 100 juta, ini kada bajujuran. Hah? Biniannya nang manjujur. Pokoknya dingai sakolah ja bujur-bujur kena nih gasan anak, bila sudah lulus kena gasan anakku aja ikam jar. Sakalinya dibuka cadarnya, Masya Allah, bungas banar orangnya. Berapa ulun pamanai kada bisi duit, ulun kada bajualan, ulun kada bisi usaha. Bah, jangan dipikirakan ngintu ikam jar. Aku ada baduit jar. Masya Allah. Ya Allah, ini berkat sembahyang berjamaah. Lain hasilnya bujuran. 6 tahun ikam di sini menabung pahala 27 derajat tadi itu. Kaina bila sudah lulus tahu tuh hasilnya. Nah, mana nang kawan kita nang sembahyang surangan, kada bisa bajamaah, lain. Lain hasilnya. Jadi ujar ulama tuh lah, tiga tempat, tiga, bukan tiga tempat, tiga yang menyebabkan kita beberkah hidup nih. Kam catat terserah aja. Pertama, tempat. Tempat menuntut ilmu itu dipelihara, dijaga bujur-bujur. Tempat kita menuntut ilmu nih, sakulahan, apalagi kelas, sama aja lah. Hah, nih masjid, meja, tempat. Jangan meja nang gasan kitab nih diduduki, ya kah? Meja gasan maandak kitab nih jangan diduduki. Lamari kaandakan kitab jangan dinaiki. Itu supaya berkah tempat. Makanya di Bogor dahulu pian, Syekh Nuruddin Marbut tuh paguruan Ustadz tuh. Kami biasanya di Bogor tuh, sidin saking menghargai tempat menuntut ilmu nih. Kami tuh kada bakalas, kada ada kelasnya di Bogor tuh sakulahan. Mudah di aula aja, di aula sidin duduk, si bakursi, bakursi, tapi kursi nang panjang tuh aja, baduduk di lantai, kayak kelas berapa tuh? Kelas 1 lah. Barihal, barihal, gurunya di atas sedikit, muridnya baanu, kayak ini aja nah, babangku. Bila sidin ke Malaysia, Syekh Nuruddin nih kan ke Malaysia, sih kadang-kadang sebulan sekali tuh pasti ke Malaysia sudah. Ke Malaysia, jadi kami tuh lab. Sidin pengajian di Malaysia, kami pengajian di Bogor, tapi melihat sidin di TV. Kadang-kadang labnya kadada. Lalu jar kawan, kita mutar film aja nah. Ganti. Karena pengajian di sana libur, kami sudah dudukan di sini di Bogor. Mutar film India. Film India tuh kan biasa lah film India ya kalau ada nang benyanyinya tuh. Ternyata benyanyinya ada nang aurat kelihatan ya kalau ada nang ya macam-macam ai. Nyanyi aja nyanyian nya kawan lakiannya. Sakalinya sampai habar, sampai habar lawan guru kami di Malaysia. Anu satai buhannya melihat film India ya. Di mana? Di kelas kita belajar biasanya. Yang seharusnya menonton film sidin atau apa rekamannya, labnya ini melihat film India. Wah, buliknya sidin dari Malaysia. Kelas tuh kada lagi dijadikan kelas sudah, jadi gudang aja lagi. Kada layak jar sidin. Kada layak ini nuntut ilmu, kelas kita ini gasan ilmu. Kenapa maka aurat dipertontonkan? Pada aurat itu di TV. India, film India. Kada layak lagi sih gasan nuntut ilmu, kada berkah lagi tempat ini sudah. Akhirnya tempat tuh ditutup. Maulah baasa pulang kelas, kada lagi di situ sudah. Nah, kalau tempat kita sakulah nih lah kada dihormati, kada dimuliakan, bah, kada beberkah ilmu kita. Di sakulahan, sakalinya di sakulahan, nah aja. Hah, Masya Allah. Misalnya dia orang sakulahan baciuman, di masjid baragapan. Maka masjid ini tempat kita nuntut ilmu, kelas gasan kita belajar ilmu agama, maka keberkahan itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nyatakan nih, kita mulai masuk pintu gerbang tuh lah, Darul Ilmi nih, Darul Ilmi mulai masuk pintu gerbang sampai ke ujung sana, ini lokasi kita. Ini tempat kita menuntut ilmu. Jangan dinodai tempat ini. Jangan di kamar nah, barukuan, main badom. Nah. Masya Allah. Ini lokasi kita, lokasi, ikam kaina katulahan lawan tu nang dikubur tuh, Haji Ilmi. Jaga, muhana berkah ilmu kita, tempat kita belajar nih dijaga bujur-bujur. Karena di sini banyak urang alim nang sudah lulus sudah, banyak guru-guruan kita sudah nang melajari bujur-bujur. Bila kita kada menjaga tempat kita menuntut ilmu, Allah kada memberikan berkah kena. Nah, tempat satu sudah. Jaga tempat kita. Jangan diulah tempat maksiat. Di mana kah, di sisi mana kah? Ulun di kamar Ustaz ai. Kamar ikam tuh kena jadi kelas jua kena. Apalagi kelas di situ kelas, di situ kamar, situ guring kita. Jaga bujur-bujur tempat kita. Jangan diulah tempat maksiat. Kaina ilmu agama, ilmu kitab-kitab nah ini kada mau masuk ke dalam dada ikam. Yang kedua, supaya berkah nih lah. Pertama tempat, nang kadua kitab. Kitab, buku. Kitab napa haja tuh, jangan sembarangan. Tafsir, nahu, saraf, cara membawanya, nah, diangkat pada pusat. Ya, jaga. Jangan kiting-kiting ka jurang nah bajalan. Dibuat di kantong, dikantuti ha pulang. Kitab lain, buku, buku bahasa Indonesia lain, buku-buku nang itu lain. Ini ada qala Rasulullah, qala Imam Ghazali, qala Imam Sayuti, qala ulama barataan nang kita pelajari, sanad kita bersambung an, an, an Rasulillah sallallahu alaihi. Itu ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sembarangan, karena isi kitab itu barataan ulama nang menulis. Kadada nang urang biasa, kadada, urang wali-wali barataan, syekh-syekh barataan. Ada seorang ulama di Pondok Pesantren Sidogiri. Nah, lulusan Sidogiri mana sini? Di Sidogiri itu dahulu sebelum Ustadz membaca di, ada di anu lah. Jadi ada nang kada wani manulis di papan tulis pakai batu kapur. Batu kapur, tahu lah batu kapur papan tulis. Nulis. Kanapa? Karena jar sidin kaina dabunya tuh nah, misalnya kita manulis Bismillahirrahmanirrahim, qala anu, nah tuh. Kaina dihapus. Tahamburan pas tajajak-jajak jar sidin, tajajak bismillah, tajajak alif lam mim, tajajak nang macam-macam. Padahal dabunya haja tuh. Kada wani manulis di papan tulis lawan pakai batu kapur. Kanapa yo? Kalau-kalau kina pas disapui, ya kalau guguran kalau tuh. Ayo, hancur bismillahnya tadi itu. Ini Quran bahamburan, kitab tajajak. Ya lah, nah itu maulah kita kada beberkah ilmu kita tuh. Dijaga, minimal kada usah kitab orang, kitab ikam aja. Kitab ikam dijaga bujur-bujur. Ini kita bila belajar. Ya, hibak di sini Pulau Kalimantan. Nah, dijaga, ya Allah, istighfar. Dahulu ada ulama nang mutalaah. Mutalaah sakalinya taguring. Nah, taguring, kitab di belakang, taandak di belakang, tarabahi. Sakalinya pengarang, tamimpi lawan pengarang. Pengarangnya datang. Bangun ja, digarak oleh pengarangnya. Bangun. Ini kitabku nah di belakang ikam. Nah, bahari urang nang kaya itu. Jadi kitab nang kita pelajari, buku, ya kalo, itu dijaga bujur-bujur. Jangan sampai kada dimuliakan. Yang ketiga, jar ulama, supaya kita itu beberkah ilmu, guru nang malajari kita tuh jangan sampai kita napa ya, maiktirat, jangan sampai kita mahulu-hulut, jangan sampai kita napa menyakiti hati sidin. Karena ilmu kita itu datang daripada guru kita. Semua nang beliau sampaikan tuh niatnya kadada nang kada bagus. Ilmu barataan nang menyebabkan kita alim, menyebabkan kita kaina dipakai di masyarakat, malajari sambahyang, malajari mangaji, sakalinya sandal sidin dibuang, kandaraan sidin dikimpisi. Hah, tasalah napakah sidin tadi tuh? Tasinggung murid, harau sandal sidin hilang sebelah misalnya. Masya Allah, hilang berkahnya kita. Mudah-mudahan kita di sini barataan berkah barataan ya. Nah, itu pahala-pahala nang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini luar biasa. Siapa aja Nabi kita nih? Seandainya mereka mengetahui pahala sembahyang isya dan sembahyang subuh. Nih kita sembahyang isya nih lawan sembahyang subuh, niscaya mereka akan mendapati keduanya sekalipun dengan merangkak. Merangkak tuh jar kita betingkaung atau bekisut nah. Saking ganalnya pahala sembahyang isya, saking ganal pahalanya sembahyang, ujar Nabi kita napa ya? Siapa nang sembahyang subuh berjamaah seakan-akannya sembahyang, siapa yang sembahyang isya berjamaah seakan-akan sembahyang setengah malam. Siapa sembahyang subuh seakan-akan sembahyang samalaman tahajud. Hah? Lawan ujar Nabi kita nang paling berat atas orang munafik itu sembahyang dua macam, sembahyang isya lawan sembahyang subuh, karena ganal pahalanya. Jadi syaitannya banyak jua. Kan ikam di sini nih lah, pintar lah barataan ikam di sini nih. Apalagi alasan kita kada sembahyang isya, apa alasan kada sembahyang subuh? Masjid parak lawan asrama, kadada gawian, makan langsung makan, kada salang bemasak, begawi kada. Bah, syukuri haja lagi sudah. Fabiayyi ala'i rabbikuma. Nikmat napa lagi nang didustakan, nyamannya sudah. Mama, bah, kirimi duit, pluk, langsung datang duit. Bah, duit ulun habis, baju ulun hilang, plak, dibarii. Hah, kita aja lagi bila ikam bujur-bujur sakulah nih lah, bujur-bujur sakulah nih, maka razaki mama abah ikam tuh dimudahakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Razaki mama abah ikam tuh nyaman mancariakan. Nah, tapi kalau ikam di sini kada mangaruan, sakulah kada bujur-bujur, urang pangajian kaasramaan. Maapa ikam ka asrama? Makan, Ustaz ai. Ikam pang maapa? Minum. Cepat bebulik ke masjid. Nggih, Ustaz. Bebulik, alhamdulillah. Seharusnya nih lah, Seharusnya kalau kita ada pengajian yang seperti pengajian umum nang kayak ini, tidak ada kegiatan di lain dahulu. Kadada dulu, semuanya umpati dahulu. Kaina imbahnya hanyar. Atau ikam bilang lawan ustad, "Ustad, malam ini kami banyak acara di masjid, di pondok, jadi pian libur dulu." Kada masalah. Tapi kalau ikam, ustad, ketemu di jalan, ada yang keasramaan, ada nang keluaran barataan. Hah? Untung ada ikam mewakili barataan ini, ya lah. Jaka tahu bulik ha, ustad. Iyalah, nah cuma ya alhamdulillah. Seharusnya tuh kalau ada pengajian umum, maka seluruh santri itu umpatan barataan, kecuali darurat ha. Kecuali darurat. Jangan ada nang maulah kegiatan di asrama ini, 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 ini jangan ada. Niat menghargai paguruan tadi tuh nah. Niat menghargai, ikam bila menghargai, maka ikam akan dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jua. Ya, nah, jadi kenapa yo? Karena kita kada saban hari itulah, saban hari nih, saban minggu aja. Ini pun kadang-kadang libur kita. Nah, kemudian di antara khususiatnya Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaina kita sambung di minggu akan datang, insya Allah. Mudahan ilmu bermanfaat barataan. Mudah-mudahan ikam barataan jadi anak yang soleh. Razaki dimudahakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama abah sehat walafiat, mendapatkan barakah ilmu barataan, dan mudah-mudahan menjadi pewarisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi ya khaira mu'ti. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi ya khaira mu'ti. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari, fa du'ai wa ibtihali syahidun li bi iftiqari. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah. Ya, فلهذا سري أدعو في يسري وعسري، أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري. الله، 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 الله. يا ربي يا خير، يا إلهي ومالكي، أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من غموم واشتغال. الله، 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 الله. يا ربي يا غير معطي. الله، الله، المدد يا رسول الله. azimal jah, alaika salawatullah. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah. Ya azimal jah, alaika salawatullah. Abdun bil bab yartaji lasmal a'tab. Jud bil jawab marhaban qad qabilna. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah. Ya azimal jah, alaika salawatullah. Dawi qalbi wamnahhu sirral qurbi, wajli karbi walhiqni bi ahlillah. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah. Ya azimal jah, alaika salawatullah. Sahibal hadra, akrimna minka binadra. Ya Aba Zahra wal Qasim wa Abdillah. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah. Ya azimal jah, alaika salawatullah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadikas shalihin wa min auliyaikal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin irhamna, ya arhamar rahimin irhamna, ya arhamar rahimin irhamna. Wa'afina wa'fu anna, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.